Жъы, жьы, жъу, жъу, жъо, жъо. Жъа, жъэ, жъы, жъи, жъо, жъу. Ажъ, эжъ, ыжъ, ижъ, ожъ, ужъ, ежъ. Нэнэжъ, тэтэжъ, жьыкъат, нахьыжъ, нахьыкӏ, жъагъэ, мыжъэ, жъажъэ, жъалым, жъамэ, жъапхъ, жъгъэи. Бгъэжъ. Бгъэжъыр бзыу лъэпкъ ин, бзыу лъэш. Ащ ынэ чан, чыжьэу щыӏэр дэгъоу елъэгъу. Бгъэжъым итеплъэ щынагъо, пагэу къутамэм тес. Хьалыжъу, жъонакӏо, жъоныгъуакӏ, жъоркъ, мыжъо, мэзэгъо чэщ. Къужъай. Тэ тыгъуасэ мэзым къужъыхьэ тыщыӏагъ. Къужъаехэм мыгъэ къужъ апиз. Хъоеу тэ къужъ къэтыугъоигъ. Сэ матэм из къужъ къыпысчыгъ. Унэм къэсхьыжьи нэнэжъ къужъыпс тфигъэжъуагъ. Бгъэжъ. Бгъэжъыр бзыу лъэпкъ ин, бзыу лъэш. Ащ ынэ чан, чыжьэу щыӏэр дэгъоу елъэгъу. Бгъэжъым итеплъэ щынагъо, пагэу къутамэм тес. Пыжъы. Пыжъым мыӏэрысэхэри къужъхэри икӏасэх. Ипанэ хэлъэу ищырхэм шхыныр афехьы. Хъурмэ Хъусен. Къолэжъ. Чэтмэ ястырэ шкъун бжыбыр ащ сыдигъуи адешыпы, ау чэтэщым адихьажьырэп, пчыхьэ зыхъурэм мэбыбыжьы. Жъуагъохэр. Мэзэгъо чэщ. Жъоныгъуакӏэм жъуагъохэр огум из. Дунаер зэлъигъэнэфэу мазэр жъогъобыным къахэплъы. Жъогъозэшиблыри ахэм ахэт. Фатимэ янэжъ ятэжъхэр чылэм дэсых. Алим шынахьыжъ иӏ, ау шынахьыкӏэ иӏэп. Жъонакӏохэр губгъом жъонэу кӏуагъэх. Непэ мэфэ жъоркъ. Ар боу жъалым. Сэ лы гъэжъагъэ сикӏасэп, лы гъэжъуагъэ нахь сикӏас. Лыр джыри мыжъо. Ар жъажъэу макӏо, жъажъэу мэӏабэ. Жъапхъэм из мэлыл ыгъэжъагъ. Тэтэжъ иджыбэ ахъщэ жъгъэй илъ. Нэнэжъ къояжъэрэ хьалыжъорэ ыгъэжъагъ, жъамэ ыгъэугъ. Гъогум мыжъо тыратэкъуагъ. Жъы зимыӏэм кӏэ иӏэп. Жъыхэр къэбарӏуат, кӏэхэр ӏотэжьакӏу. Жъы дэгъу зыдэщымыӏэм кӏэ дэгъу щыӏэп. Тыгъужъыр мэлахъо хъущтэп. Зэдэлажьэр лэжьыгъэ гъэбагъу. Ӏаеу бзыгъэ, пытэу дыгъэ. Сыд ар? Ыгу псынкӏэ, зыӏукӏэрэм рефыжьэ. Сыд ар? Апсы плъыжьыбзэм псы изыбзэу ит. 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 Апсы плъыжьыбзэм псы изыбзэу ит.